Hola, ¿cómo están? Espero que muy bien. Hoy quiero enseñarles los sonidos de las letras del abecedario. No sé si ya lo conocen, pero si no, hoy los vamos a aprender. Necesito que pongan mucha atención a los movimientos de mi boca, porque después te va a tocar a ti hacerlo en casa. A, B, B, B. D, D, D. E, E, E. G, G, G. I, I, I. L, L, L. Mm, mm, mm. Mm, mm, mm. Ñe, ñe, ñe. O, O, O. Rr, rr, rr. S, s, s. U, U, U. V, V, V. Wa, wa, wa. X, X, X. Z, Z, Z. ¿Vieron qué lindo? ¿Y vieron qué divertido? Ya ahora descubrimos que el abecedario, cada letra tiene un sonido. Ahora te va a tocar a ti practicarlo. Nos vemos, te mando un abrazo.